Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isra wal Mi'raj, wabil khusus yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Kabupaten Wajo, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Lurah Atakkae, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali, dan juga kepada pengurus masjid dan panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj. Dan insya Allah semoga kehadiran tamana ri lalenna wenniwe engkai wedding lolongeng barakka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, saya ambil poin-poinnya saja. Penting musampaikangi tellu passaleng. Ada tiga hal yang penting saya ingin sampaikan. Yang pertama, makkeda iyatu sitongenna sempajangnge ijamae lettu iya essoewe dan sampai dunia kiamat. Eppa agaga okki lalenna. Nomoro siddi, itu bisa untuk ko lino. Jaji iyatu sempajangnge engka ko lino ilolongeng. Nasaba iya ko to melo mabbicara hakikat sibawa paddissengenna tau panritae pura kaji masalah sempajang, makkeda iyatu sempajangnge pabbura memetto. Pabbura. Jadi iyatu sempajangnge obat. Dan memang ada. Artinya, dalam ilmu psikologi ternyata medis, ternyata memang itu sebenarnya secara alami. Ye ko engka anak marepa makkalicua makko itu sebenarnya itu cerdas nanti. Itu. Jadi itu salah satu tanda itu. Kemudian, iyatu sempajangnge babu, kesehatan yang kedua, nasaba engka memang tokko haddesae. Tania puasae bawang, makkeda saumut tasifu, tidak. Sempajangnge, apa makkeda Nabitta, iyatu potonganna watakkalewe, ada mengatakan 113, ada mengatakan 160, ada mengatakan 130. Letokna watakkalewe, passidekkana itu adalah sholat sunnah duha dua rakaat. Jadi ternyata, iya ko engka tau maderri mangilu-ngilu alena, istilahnya tulangnya itu persendihannya, maderri, apakah istilahnya ada kelainan, sitongenna itu sholat sunnah duha obatnya. Nasaba Nabitta makkeda, dua rakaat sempajang sunnah di waktu pagi itu adalah sedekahnya tubuh. Jadi, ya ko engka tau mangga iya alena tau sukkuru, mesti massempajang sunnah duha, namu meni dua rakaat. Iya ko ki haddesae laingnge makkeda Nabitta, iyatu sempajang sunnah duhae, dena to melo selei appalang haji dan umrah di hari kemudian. Yang dua rakaat itu. Makanya sholat sunnah duha itu kan jumlahnya kalau menurut ulama hadis itu 12. Ulama hadis, kalau ulama fikih itu hanya delapan. Magi na beda? Iyaro ulama pahaddesae makkedai engka haddesana Nabitta, makkeda siapa yang melaksanakan sholat sunnat 12 rakaat, banallahu lahu baitan fil jannah. Laibangungengngi istana okki lalenna suruga. Apa iyatu bola ko suruga, Pak, maega mo? Nomoro siddi, man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau mabbangung masigi okko lino, bettuangenna engka dina tama ko masigi itu. Makanya tu ampai ya ko engka masigi bangun, usahakan ina massumbang, namo sisa bisa me. Namo batu minta bereng. Makanya tu kisahna Nabitta wattunna malekka dapura pole Makkah lao Madinah, kan engka mata-mata maccoli tu Yahudi tu. Leppangi rapa Nabitta mebbangung masigi, Masjid Quba na ro matu, masjid pertama yang dibangun. Nappai rapa Nabitta nangkalinga iya mata-mata Yahudi e. Iyanaro nakkeda, "Wa, meloi makkibua Muhammad onrong assisalang, Jadi sininna iyaro padangkangnge mappatettongnge tenda Yahudi no limana sipulung. Makkadangka koroe, Nabi, gare naseng alena, bawa ajaran baru, tanniana ajaranna neneta ipake. Reppa matu engka nakkibua, apa nangkalingani. Mata-mata memang. Na iyaro Nabitta wettu narapa, engka ngasera sibawa. Arua dampingka di dinane berarti sembilan. Makanja bawang, engkai Jibril podangi makkeda, "He Muhammad, engka tu tau melo sarakko matu." Purana massempajang subuh Nabitta, nabage alena. Ada dua ke sebelah barat, dua ke timur, dua ke utara, dua ke selatan. Kemudian Nabi tinggal di tengah. Nairempa Nabitta, itu dari lembah. Nairempa Nabitta. Tapi iyaro Nabitta irempa de nengka namasussa. Apa iyaro wettunna wenni rapai Nabitta makkeda ko bajai to mappasipulu batu. Na to baru masigi. Tapi ternyata Nabitta wettunna wenniro rapai makkoro, rapai Yahudi ro mata-matae naseng irempai batu iyaro matu. Ko subuhi, matiru depa noto, jaji purana mo massempajang subuh Nabitta. Lairempa memang niassara napa paja. Maddempa Yahudi, genna tomani napake Nabitta mabbangung masigi. Jadi, tapahangi? Jadi, makanya iya tu Nabitta de nengka namasussa pappeneddinna. Jadi, iyana tu ampai ona alena panitiata makkeda, "Ko engka aga-aga papole aja tangga sussai." Apa pasti engka hikmahna tu. Apa iya sahabat maseleng ni, nasawai mate ni tu, padahal de to gaga nakenna batu. Yahudi ni perempakang, jadi iya tu Masjid Quba, pondasinna lettu tianna menre 1 metere itu dindingnya, sebenarnya itu Yahudi mabbere. Iyana tu namate wettunna lettu Madinah, apa hawae okko Makkah siba Madinah maladde sisala. Macekke i, nakenna malaria. Namate. Tapi wettunna mate, nappangewangi malaeka. Apa makkedai malaeka pajjagana naraka, tau isa naraka iya, apa iya napannasa-nasa Nabitta, nareppa batu Nabitta. Makkedai pajjagana suruga, nasette, na iyaro batu e naddemparagi napaddekki Nabitta maja besi. Nasette ko dipale, nasa jolo-jolo. Makanya Allah memberikan perintah itu. Patamai suruga tapi bukan menikmati. Pancaji pelayan itu ri laleng. Ini tuh. Jadi, kalau kita bisa buka itu kisah itu dalam Ar-Risalah itu. Makanya, iya tu Pak Yahudi, Yahudi tania selleng, mabbere batu, naipaddekke manci masigi tama suruga. De to mena nikmati suruga. Namu iya tu nasengnge gurutta Kali Sidenreng, anakna kapere, de pa naballe ga namate, tama to tu suruga, cuma manci pelayan. Ya, jadi, ya, Pak, de pa nakenna hukum. Iya mi kene ko balle ga ni nakenna ni hukum. Engka tu kitta na memang nabahas to pandita ero. Jadi, iyana tu ampai Yahudi ya. Apalagi di sellengnge. Mama kena saya. Nah, iya mi sumbangannya, Pak, iya mi sumbangannya deh. Mana nunga gangka silampe umurna lino. Iya ko sampai, iya to mate, paja toni. Kan dia tambah itu. Iya ko pasidakka, iya no, dia massempajang matteru. Tatta toni malolongi. Jadi, ko meloki silampe lino umurta, pasidakka tapake. Iyana tu ampai de gaga nillau tau matewe ko laleng kuburu na melo rewe kecuali memang massidekka. Apa tappa naisseng makkeda iya ji pe maega appalanna. Tapi pahalanya aja takkeda massumbang ko masigi e, aja na massempajang. Aja de cocok. Tapahangi. Pada nio na makkeda bangunga bola ki lalenna suruga ka mega. Tamaki pasae ade baca. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir, ibangunga bola ki lalenna suruga. Yang kedua, nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lao masigie, de narusak jennena, ibangunga ti bola ki lalenna suruga. Nabaca qul huwallahu wekka 10 ko elei, ibangunga ti bola ki lalenna suruga. Kemudian engka tau memmewe mappangewa sitongenna cocoi, tapi mammakko bawang ya paccie mappangewa. Engka tau makko tu, Pak, ibangunga tau bola itu. Bettuanganna memang pangewatta sibawa alena, nisseng alena kada tuju aje. De'mi namette, de namelo mewa te mage nasaba makkedai mancaji jae matu. Taroni iya tuju tapi aja na makko bawani. Jadi, tujui nammakko nasaba cie mappangewa. Ibangunga bola iya. Engka tu balasanna. Tapi iyaro nak de cau ponco ibaca qul huwallahu wekka 10 ko ele, de naganna 3 menit najaji bolata. Tau kunru tongengi ko de tapake yo. Itu apa namo to malala-lala wajib dibaca, ku yala ni sandala baca ni qul huwallahu de dapi lettu bolae. Tu ampai ko sugi lala-lala ni. Iya makanya ko de tasandala, Apa itu Nabitta nasuroki sesekali berjalan kaki tidak menggunakan sandal. Biasa itu saya rutin itu 2 kilometer tidak pakai sandal. Nabi itu menyampaikan itu, sesekali berjalan tidak menggunakan sandal. Magi tomatoatta jolo na de' namega lasana, nasaba de' nasandal. Magai sininna sarape, Pak, pusa'na ko maneng pale kajewe. Iya ko makanja mi, ko makko kate, patuli massapatu meni ko laleng kantoro, massapatu to, mega dirasa kanne, nakanne rasa tau sogi. Maega rasa duppa, tapi de' nanre warna. Magai, loka mi nanre, nakenna gula. Jadi ini penting. Makanya sebenarnya saya wasiatkan ini. Nabi itu wasiatkan. Makanya Nabi itu sering berjalan tidak menggunakan alas kaki. Iyatu ampai sitongenna kokki haddesa e, Pak. Iya ko haddesa Nabitta melo ipake, ko meki langsung. Nabi itu paling sering sholat menggunakan alas kaki. Makanya itu LDIE massandala. No? Marepa Nabitta massempajang pake sandala. Cocok ni, apa degaga tehereta. Kessi. Napa deji napake sandala, nalapa lapi ni. Eto? Iyaro sandala, palena napatetto mukese na massempajang. Iyanaro makkeda marepa pake sandala. Jadi iya ko iyaro meta pake, Pak, macai panitia, apa pura tehere ni. Itu ampe de to nama ditapale mamalo to hadesa. Itu kan agi napo iya to nami de. Harus dipahami kaidana. Pada mi itu maka Nabitta de na wajib sempajang Jumae ko bosi loppoi. Cocok ni, apa de gaga tehere. Napa ngata na pala pakaroma. Iya ko bosi loppoi na suju labu ingana. Tabahnya, iya makitu, de na dipake ya. Nangka nataddung engkau to, aja natapake kaja suja, de na cocok ipake. Itu, pada muya tu sitongenna pendapatna Imam Syafi'i makkeda iya ko musafir tauwe, nadapi 97 kilo, wedding napasijama sempajanna, makkeda ulama kontemporer de, apa iya ko 97 kilo yallalengi. Na iya makkokkoe mangotoko. Ko 97 kilo na gangkanya tu pare-pare baru. Iya Nabitta biasa ko 97 kilo siesso nallalengi. Apa mallalami sibawa unta napake. Iya ko na mangotoko je. Itania belana reke, tanami ola. Gitu. Jadi siaga tana nola biasa te ko 97 kilo, makkeda siesso. Jadi siesso pi mongo tu, nappa ko wedding mabbere, mappasijama. Iyanatu ampai mega pendapat. Mega jadi makkuitu, tapi aku ya aja natappa ngewangi, yang penting massempajang. Ini tu bawang. Wah, iya ko de natassempajang maci susah dia tu. Apa iya tu ko agamata yang penting tajamai, angkana yang pinakurang. Apa iya ni ko de dijama, angka to tu tau nasa, iya ko de bisa nasempajang rogi mo jama. Rata-rata tau make tu, Pak, tau de nassempajang sappa di poli. Terus Pak Podang sappa di poli. Makanya tau usahakan, ya, ku pesenna gurutta Kali Sidenreng, jamai sempajangnge na sesuai kemampuanmu. Kuncinna, makanya gurutta ditimbang, maka pada ditimbang anu de. Bettuanna ko engka mujama, engka mutajang. Iya ko de engka mujama, de tajang. Apa manessa malempu, Pak, jalur, na malaikat datang no kamu. Pada ke periksa. Ini makanya jama moi. Ko engka kepala desa, engka lurah, de gaga laporanna, tetap kitikka. Iyo, pokok engka laporan, kami paressa jolo. Makkuitu. Ko makanya, ko ampai, Pak, ko masalah sale ka seddi makkedai, iya seddi nadulangi sempajang, loki mabbere jama. Apa iya nyamanna ko to mabbere jama, siancurang moi, makkalompoki diparessa. Kanjana, iya ko kada pa asera, paccoki. Iya ko to massempajang ceddi, paressa ceddi ki, lai jammoki. Itu, makkiro. Jadi, iya kanjana kalamu, kemudian iya ko to mabbere jama tu, iya setiap pelana apa sisambungi tauwe. Barakka'na itu dijaga oleh malaikat. Yaitu ampai, as-salatu jama'atu afdalu min salatil fasl bisa 20 darajat, 27 derajat. Pada tidak ya, kok kasentere arua baterai na siba-siba baterai na kega masua. Gitu. Yang kedua, ya kok kasentere baru baterai nampa, na dua mate, na iponritana katu matoto, mako mati tu Pak berjamaah mimpi. Iya, ko masalah-salah, tasaddi de na kanya paringerang kalau bani maccipirang ya, takut itu mana mau tu. Makanya itu. Jadi, kita pahami. Sebenarnya kan kuncinya begitu. Makanya itu ampe ko malaikat kan memprotes. Kalau kita buka hadis itu, di dalam majelis itu, ya Rasul, ya Allah, di dalam majelis itu ada yang tidur. Engka to matinro, ya Allah. Mana kamu oleh mana barakka? Maka dia Puang Allah Ta'ala nasigari tau kanja. Oke. Sigaru itu kaidae. Nah, naibarakaki ko malaikat, jadi itu ampai tako mangkalinga ceramah tadi mendang tinro. Iya tu ampai batasau ko ke santri na matinro de tu nanu. De na nasede dia melaksanakan pesangi. Pesangi matinro. Aja mumpareng. Apa wani jaji tu matu alena lolong barakka. Oh, kiro. Tetapi de na cucu ipake ko matinro mai na. Iya tu apa ya, Pak? Maderri ko tasawuf mi, Pak Jokowi marajing-rajing. Magai, ais, mega ladde diampunang. Mega ladde ampunang, de gaga istilah terlambat ko kita sokko, de gaga. De gaga yaseng karena anak terlambat, tapi de gaga yaseng makkeda de, namo dua lappa minggu iya tau nalolongeng, de na de gaga. Yang penting ko pertama, iya tu apa tau pandita de gaga, iya tu makkeda nale kesempatan, tapi makkeda i terlambat ni ko de, makkeda de, namo imonri, minta itu di malolongeng daripada itu denre pada tudang. Iya watanna. Jadi makanya kalau makkeda iya tu ko anak-anak e, Pak Guru, memang to harus kita pakai hukum dulu, fikih. Lai pakanjaki memang to, Pak. Matu ko matanre-tanre ni gurunna, mammula ni pertama ko hikmah, nappa lo ko tasawuf e, wedding manyameng. Apa aja itu ko tasawuf na guru tennani. Dena tu lima pangewa. Yang ko fikih mappangewa mataru. Magi nengka dalam bismillah, nengka to maduru, nengka to dena bismillah. Apa ko? Engka kunnu, engka to dena kunnu. Engka majjallo kedo-kedo pajjallo, engka to dena kedo. Kada mata Pak. Attahiyatu. Apa engka jamaah ko kiri, ko alasan, ko Kendari, boleh macam ko Kendari pertama. Katanya kamu Ustaz, itu manusia ko dulu mesti masuk aja. Maka datang. Mabeda ke bolata, boleh mesti nasi percaya. Ka maga cewekna nasi kubur ngappo lego-lego ku nak pala nasi. Aku nak macam itu kan. Takkai madosa ko de talo nasai makalender ni seddi ko loka pede mega di dosaku. Dan ku maga nasa nappa muji nasa engkana iyaro. Nappa engkana de paka nasa tellu pulang engkana ko ro paham aku ero. Ka kega nasa iyaro pak to di magere aja to di napage napasigeso aja na makko he. Iya nasa nata desa nak kanya kasi lolo. Nah, kami matutu sere naso pato masa banyak makoro. Iya ni kata de mako ko apa angka corona. Bapak ini jarak tahu eh. Angka tu tuli lolo aja na pura ni sujud tu na kasi tu lolo. Aja na kena satu masa pajak tuli aja bila sapa. Maka nak kade yang kami memang paham nasaba iyaro haddesa. Dua rupa metto batena tau panrita paham. Apa makkedana Nabitta, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah." Luruskan, rapatkan saf. Tappa engka sahabat, tappa najjeppengang ajena, apa nattenni lalo setangnge. Engka to paling-palingna mi nallappuang. Jaji engka tau ajena nallappuang, engka to paling-palingna. Naseng, iya ko paling-palingna manyameng-nyameng moda, kita podanni, napake adirini. Takko takaddi, makkalajanna nabi, tetap marapa paling-palingna. Naseng, engka tu paling Pak Ustaz. Naseng ko kaciddi, kaga naseng ko, iya ro ko mattahiyya. Mana sejuta pecah-pecah gimana? Ganggu-ganggu. Makkeda kau iya, ku iya tu ini salah. Naseng mage daku de makkedani hadis, iya ko massempajang kita orang sujud. Iya ko mattahiyya ko palette, pakai kamu ko pajjalo, tanya pajjalo, na kesu ko minta. Mette. Iko masalah deh, ko minta makapar. Ini kan begitu masalahnya. Makanya kita pajjalomu, dia nak dia pajjalo nanti sedemu. Bapak kami itu tuh masa pajjalo aku tuh, Allahu Akbar. Makanya sabatena sole, tapi iya ko purani. Tapi kalau saya kan tidak masalahkan begini. Nasaba iya ko meloki pakai kaidah itu, iya ko Imam Syafi'i, iya dalam dia kata luke do, tapi batal. Dalam satu rakaat, satu rukun itu betulnya iya ko tato ko makkuae. Pada mi ko makkakkangi, iya nakko batena makkakkangi. Batal itu. Satu, dua, tiga, batal. Jadi itu ko makkakka makkuami. Itu tidak masalah karena itu gerakan kecil. Iya nalao lisu makko de nawedding. Ko Syafi'i itu. Iyo ko Imam Malik nasade, naganggu si kuatu ko de mukakkangi, kakkangi. Tapi aja mau baca. Pakko, mena ko mukakka makko. Mena ko pale papataruni. Itu ada, makanya itu berbeda ulama. Kato makkeda de namo kasiaka kedo. Iko, itu apa iman nara, oh, kedo patu ko itu masjid di mana Masjidil Haram. Pura si iputa iya tu sarupa memang kuat. Ya tunggu kasi maka kedo nasaba memang Ahmad bin Hanbal dia pakai dengan Abu Hanifah. Jadi makko memang itu. Itu apa yang makkeda gurutta Kali Sidenreng. Aja ji na matamu mupaloangi pakkitamu. Pa iya ko matamu itu mupaloangi, nengka si tau macuri si. Nengka si lele macuri si, Pak, mega itu to makko tu, Pak. Tuli melo milea. Tapi iya ko soalni te kami garupan. Engka koe, engka koe, engka koe. Engka to makkubani. To, iya ko makkunrai ka kui. Iya ko aroane menre, Pak, takkuka apa iya? Ko makkunrai ka de takkuka sikuna, itu bedanya. Itu kan hadis. Yaitu makkunrai ko soalni dia tu nani bala yasi, ko miau. Iya, parako isikkuna ko pallawangeng ko benrena, iyo ko oroane makkedani, wedding nola bembe pallawangenna kale, Pak, iya tarakka. Iya nengka oroane massempajang, Allahu Akbar. Sempajang makkunrai ni najama itu. Taroane toni, ha? Kan makkuamiro. Tapi iya ko makkedani te mabbicara essa, mabbicara essa sa. Essa sa apa magai napigau moi? Ini penting. Kemudian, iya ko to malaka kan ko, engka tokko. Ini no kuyawa, ki monro tujunna ati nonro Imam Syafi'i pake ya. Engka to yase, engka to monri tang, engka to yawa, engka to malempu bawang. Iya ku iya, yang penting kan kena tapake. Iya mina salah ko tapake maneng Allah. Salah dia. Iya ko tacini mo tapake, tapake. Iya tu ampai, Pak, degaga cau gampang iko sempajang mi aggurui ko memuki male wajibna, apa lima mi baca wajib, takabbere, Fatihah, salawat, syahadat, ya selleng. Ini tu baca wajib ko sempajang. Isa liwenna tu sunnah maneng. Gerakanna mi wajib. Tapahang ya? Jaji, engka tau makkeda de wassempajang ni, apa de nengka wassikolara, de nabissa bacana sempajang, lo kita paggurui. Aggurui gare katabbere. Yang kedua, baca gare Fatihah, assahada ko, salawat ko, abbere selleng ko, nappa disuruh massempajang. Makkeda de wajib ko roko, keraja gaga, ringerang bawang. Apa wajib roko e bacana subuh. Tapahang? Jadi, itu udah coba gampang bacana sempajang, apa wajib ni melo baca. Tapi iya ko wajibna mi bawang baca, pada ko to manre na nanre pute ni wae pute. Maka itu, ega pakanreanna. Iyana tu ampai engka doi kita engka baca Allahu Akbar kabira, engka baca Allahumma baik baik kalau Muhammad itu kan Allahumma, ya ko, puna pakai Allahu Akbar kabira, tapi kata pandita nasede, lima tu doi kita, kata makkeda pitu. Ya, engka pisahkan itu Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, kan kami itu. Dena lagi inni wajjahtu. Apa itu inni wajjahtu pisah. Apa itu bunga pole na Nabitta mammiraja, degaga baca itu Allahu Akbar kabira. Engkami sahabat terlambat. Mattanganni purani katabbere Nabitta nappa tama. Magi na dena mainga tappa mak Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Sisenna pura mabbere selleng Nabitta makkutana, "Manengkai, niga nappoada iyaro?" Mette. Maselangi, Nabi makkeda Nabitta, "Manengka, niga pau iyaro na?" Makkeda, "Ya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Demi Allah, saya melihat malaikat berebut menulis itu di hadapan Allah." De, na nengka nasalai. Itu ampe Abu Bakar ko dinapake tu, "Allahu Akbar kabira walhamdulillah." Itu ampe makkeda gurutta, "Iya ko terlambat ko, iya mana tu baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila, aja nubaca inni wajjahtu." Itu terlambat nih. Jadi, iyana tu ampai yang kepake ya tu. Iya, ko masagena mu berarti pakai baca maneng. Makanya apa, Bapak, Pak Ustaz, saya juga baca. Kado kita nih, toh. Kemudian, engka to tu baca berubah. Sitaung iya rua uleng Nabitta pole na mammiraja nappa berubah. Kega? Sami Allahu liman hamidah. Itu berubah itu, apa itu biasa bacana sempajang Allahu Akbar maneng mi bunga nona, Allahu Akbar ko roko, Allahu Akbar ko tokko mi pole roko. Tapi magi nengka berubah cidi. Sami Allahu liman hamidah. Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Manengka berubah? Iya rubah itu Sayyidina Ali. Tania Ali rubai, Nabitta rubai gara-gara pangulutta Sayyidina Ali. Apa sejarahnya dia pangulutta Sayyidina Ali, pole mammusu, pole sana, pole maddakwah, napatangngessi monro. Nappa rewe lao bolana, nattarri anakna napole, Hasan dan Husain. Makkutana ko bainena, magi anakta nasaba maliwasangi kasi, na depa wassu malliangngi roti. Makkedai Sayyidina Ali, tenna male, de to gaga diwakkunai, makkeda de kadi, yalengngi di 6 dirham, naisuro lo melli roti. Massuni Sayyidina Ali, sappa anre, na silalona nasalai bolana, nengka pangillau-ngillau, mappala. Makkeda, "Wedding ga tasidakkaika, tellungesso di dewanre?" Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai." Anakku siesso mi aja, denre nataro iya tellungesso ni, jaji nalai 2 dirham nalengngi. Sisenna majokka si Sayyidina Ali, de namabela, engka si tau ko yasenna battue liu. Lari Sayyidina Ali na bere sellangi, tappa tokkongi mabbali bere sellanna, nasaba, "We, manu ladda ka, manu ladda ka." Lima messu ni de wanre, makkeda, "Maladda pa iya." Nala si 2 dirham nasidakkayangi. Nappa matteru tama pasae, pura melli roti dengan uang 2 dirham, rewe nasa yang penting manre anakku. Pas nadapi babanna pasae, engka tau duppaiwi. Makkatenni tulu bembe, tapi siwali ajena, nappabbangka kokko ajena, siwali nakalembeki. Nappa napodang makkeda, "We, pitungngesso mi de wanre, bembekku mi melo ubalu na ciatarala." Makkeda Ali, "Maladde pa iye." Jaji iyanaro rotinna pura nelli panrengengngi anakna napolo. Natimpurengngi tauwe. Iyako purai nanre cappu iyaro natanai makkeda massoni naseng depa, nala si iyaro polona. Nacappu iyaro dua, nappa makkeda massona. Iya, cappu ni pasala sema aga naseng. Alhamdulillah. Massona. Makkedai Ali nacappu tu. Jadi bettuanna de naga. Iyaro Sayyidina Ali, meni jokka lao ko bolana Nabitta, meni lao bolana Nabitta. Tapi itahangi, he, jolo. Engka bembe'ku, bantuka mubalukengnga, saba iya baju siatarang. Ite Sayyidina Ali, na makanja muji bembe'na. Ai nala, nasetaroni. Tapi taro jo rewaka mallaporo ko baineku. Apa lai suro majiro na lo melliang anre anakna. Dessie, sisana narenre bembe lao bolana, we, rio paka bainena. Apa naseng bembe nelli. Iduppai ni. So, ya, alhamdulillah, kada saya jojo. Ini amanah. Iya ronna, iya talenga untuk yalengan renata, pura wasidakka. Mitti wae matanna bainena makkada, nalai deceng tabbere. Iyamitu yappunnai matu ko suruga. Iyanatu appunnatta tong, pattabbere. Iya anakta taroni ku bolana nenena sapari, kakampo. Iya melo bolana neneta. Maka Sayyidina Ali de tanggung jawab. Maka namampi nangka bembe nasa yalenga amanah untuk balu. Narenrengi menuju lao bolana Nabitta, ternyata engka tau makka unta, mangunta, tappa duppai, jolo, jolo. Nolli iyaro nasaba jolo. Yolli, narenreni Sayyidina Ali. Tappa luppa iya tepparessa bembe, mappammulai doccilina lettu ajena isinna naparessa nappa soro takkajenna. Aga napau? Iyana bembe, nenekku mopa sappa bembe makkoe. Nanappa runtu. Makkeda iya pabbalika ko, naipodangi Sayyidina Ali makkeda balui 40 dirham. Makkedai Sayyidina Ali, mementi balu, tappa mette te naseng pabballika 80 dirham, maka Sayyidina Ali jadi balu. De ubalui. Naseng 100 dirham belikan, naseng namo 100 de tu balu. Naseng alenga 200, maka Sayyidina Ali de balu. Dia minta 600 dirham, maka Sayyidina Ali de balu. Makkeda siapa yang baluka kita pumui, naseng 40 dirham. Takkajenna. Iya kapang ko idi pahai. Iti moki makkeda takkalai. Naseng iya kokku itu naseng ka tau millau 100 na de ubalui. Makkuaniro betul. Iya Sayyidina Ali de, nasaba isuro ma, tania bembeku amanah mi yalenga, 40 mi napau punnana. 40 tu mi balukang. Dari situ dia mengambil tempat uangnya, ketemu di narae balulangnge, rajaie, dia tumpahkan itu, kemudian dia hidup. 40 dirham dia kasih kepada Sayyidina Ali, nalai wajujuna napatama ko kantona nappa nasio. Kemudian melo made naseng jolo-jolo, saya akan berikan engkau hadiah sisanya. 560 na dirham yalengi hadiah. Napassale ko kantonna siwali. Nappa rewe lo sappa tomatoa ko seddena pasae, babanna pasae, nappa nale. Nalai dina iyaro ellina bembe, nakkeda engka ellina bembe mu 40 dirham e, purai nareke nakoti iyaro kantonna siwali, naseng engkai hadiah na bembe. De nale, nasaba amanah mi yalenga, tania iya punna. Lempuna Sayyidina Ali. Pura iyaro cengai Sayyidina Ali, naitai matanna essoe, melo ditama loro. Masela, apa selama hidupnya Sayyidina Ali itu tidak pernah masbuk. Masela naseng, tamani loro, ije pale. Nappai mainga, we, mappari-pari, tapi tahe, oh, jolo, rewe ko jolo. Naseng de, mega massempajang, naseng de, lomi jolo, rewe. Nakkeda iyaro tauwe, "Muisseng moga je?" Makkeda Sayyidina Ali, "Ai, de wissengko." Naseng, "Mapi mubantu?" Naseng, "Tania ko bantu, atanna Puang Allah Ta'ala. Alekku mato wai." Aga naseng, "Muisseng ga niga millau dio ko sideppe bolamu?" Ada Sayyidina Ali, "De wisseng." Aga napau naseng, "Iya." Tiling mite naseng, "Nanti nappa tappa." Naseng, "Misseng ero na niga tero millau dio ke sena batue?" Naseng, "De wisseng." Naseng, "Iya mato." Mammulai heran. Kemudian makkeda, "Misseng ga iyaro niga melli bembe?" Naseng, "De." Naseng, "Iya mato." Makkeda Ali, "Niga iko?" Naseng, "Iya malaikat Jibril. Nautusuka Puang Allah Ta'ala melo muji gangka kede teppa." Ternyata amanah yang telah diwasiatkan kepadamu kau jalankan dengan baik. Iya patappuloewe alai, sesanna alai, iyaro lima ennengnge dirham, napalleppi Puang Allah Ta'ala mancaji 600-na dirham. Bawangngi keluarga, itu halal dari Allah. Terri Sayyidina Ali, tennia di patarri. Magai, naseng gara-gara iya nadalle iya lengngae, nausalai sempajangnge, de udapi ma, dapi kata berena Nabitta terri, nappa makkeda, degaga gunana iya, dia wakkatennia waramparangnge, narekko massabbo tama. Terri tu bawa iyaro die, terri matteru masigi. Na purani ba Bilal, na melo ni kama, makkeda Nabitta jolo-jolo. Kegi lao Ali nangka tonrona lobbang. Okkoni mana dasar tau panrita, makkeda iya kongka tau toli engka mui mabbere jama, na takko degagai, aja jolo mukama, tajeng-tajeng. Itu sunnah. Tapi apa dia tahu nangka nalo aja tetajeng, ya, pada kita sempajang. Misalnya itu. Iya, makanya Nabitta jolo-jolo, tajeng-tajeng. Mattajeng, mattajeng, degaga, makanya Nabitta kama Bilal. Kama ila Bilal, mattangangi roko Nabitta na jenne Sayyidina Ali. Terri, Puang, aja lalo, degaga gunana iya waramparangnge narekko massabbo. Laitahang ulunna Nabitta na de natokko. Datang malaikat. Aja mutokko, tajeng Sayyidina Ali. Makanya Nabi turun pulang. Purai majjenne tama Sayyidina Ali katabbere, langsung roko, nappai tokko Nabitta, langsung berubah Allahu Akbar jadi sami Allahu liman hamidah, nangkalingi Puang Allah Ta'ala pangilawang. Itu, situ hikmah. Makanya berubah itu karena sedekah. Iyanatu ampai pura maniaro nampai suro maccurita, naponi Sayyidina Ali makkeda makke, makkedai Nabitta, pattolana iyatu purae massidekka. Iyanatu ampai akkatellu tu peristiwa Sayyidina Ali itu mengalami peristiwa yang sangat luar biasa. Wettunna cappureng gandum, cappureng gandum, napole mammusu naseng jolo-jolo. Makkedai Puang Allah Ta'ala, pakkeguni sempajang, sempajang sabbaraka, sempajang narekko sulusi Puang Allah Ta'ala, jolo lo massempajang sunna. Iya pura massempajang na degaga dalle berarti sisala iya kurangngi. Laowi massempajang, de'na namalampe paddoangenna, apa tellung esso mi degaga, naseng ko misseng tu makkeda maliwasa. Degaga polene. Na iyaro mubarre gandungnge de nengka najala, tappa jala, tabbukka pole yase itu najala, engka manenni sininna rupanna weddingnge napappake mappattima, penno maneng, heranni, makkeda maji, na kiapa aji iya gaga lari, na de nengka dipatama iya gaga. Menre itimpa iyaro pattongko'na, nappa ipajang lari dan dilaporkan kepada Nabi. Aga jawabanna Nabitta? Bikene de mubukka iya tu yase pattongko'na, gangka kamu lino de napajang lari. Jadi itu ampai dalle e, Pak. Engka memang to tu dalle pole ku ibadah ketakwaan. Makanya panitia tamacca. Mala tema Isra Mi'raj itu tingkatkan keimanan dan ketakwaan. Ya ko to makanja tanpa nampak dia mega dari telu. Dia mega. Dia nang kata cede-cede madareke ini, kita madodo mau patappa nih. Madodo. Ya ko kata mitau ko mega anakna ini, kita makunru ya. Itu apa yang dia nak sepakat itu ko makkeda dua anak cukup aja. Aku cidi kilu cidi gimpe, ada termo. Tega ini. Paganne sitanga losi. Dena mereka, ayo makan lagi panreni maji na kanreni mana-mana mai, engka tu manu ita 20 anak nano manre mana-mana apa menre. Masiappi nalupa no de panno patta menre macekeng manre mana-mana ta 20 anak ini tacci di mena tajaji tellu taung atau maka sewa. Ma gimana muka. Itu. Aja neni nama bai anrena, na de pa najaji ni patentu dalena. Makotiha. Majami ko de to makkareso, loki gare Sidrap, ko loki Juppandang, lalo Sidrap ki gare, pabbalu apa, ko to palawo, mappammula ko saja Pertamina, pabbalu lebih 200, pabbalu apa, mappatarana manamuna lalacika. Betul? Pada ri lalo makkeda habis. Pada lalacika, majami ko de gaya sarai. Itu ampe makkeda aja monro bawang. Akhirnya sore soko baru-baru bempa kila. Yang penting kata zaman. Apa de na cocok cukup cenga makona ko mapalai tau kunru ya. Dalil na kita nala. To kecuali de na tulle makkareso, kami mati baca tu. Katu padong baca dari ko de tulle makkareso. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi. Akan itu baca ko mangaribi, tapi ko subuh ya, kappa pallawangan apa nasi pertama. Mapeddi wetta bali bolata ko kananre dari bawah. Jadi kamu ke kampungnya ke tanduk. Ya biasa padongan ulang tuh. Pak kau ulang tanra batu, Nabi Sulaiman cukke batu e. Nappa massulai, napodangi makkeda, "Kuttu pagaiye, kapakku di sisi bere-bere patamani." Manu-manu kuttu ranganre nabbuang ko sadena batu, nappa bere-bere kattana mintama. Ternyata iyaro ula isenna, nalai tongka Nabi Sulaiman, nacukke, nappa makkeda, "Kuttu paiye," iyatu nakkeda, "Engka tu padongan ula kuttu e." Iya, nanti baca tadi aja nanti apa lagi. Ini penting, makanya sebenarnya dalam agama itu lengkap. Nah, tadi nah kemana teh, makin biasa, lo kuma kuka magampang tadi. Nah, itu ampai ada doa-doa itu. Sampai sunat duha atau pakanjaki, sikiri tetap pakanjaki. Katu baca, subhana man apa sana? Engka dibaca subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astagfirullahalazim. Namun yang dibaca kasiratu atau pura masuk pada subuh. Tapi engka tu paddoangeng dalle, ko pura majjuma. Ko pura majjuma, dibaca ka 70, ko to makkeda ka 100. Baca, de nagenna 2 minggu itu nampa pole. Dalle. Iya, Pak, iya ko bukai kitta e, siba penjelasanna Pak Tasawuf e, ndaki kasi salah. Apa iya gurutta ya Senur kutanai, sibawa gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan si salah. Apa engka paddoangeng nappaggurung gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan jaji tongeng. Makkedaka jaji pagguru pati ciceng. Tama Pertamina, sulara tania engkai dino bawa. Kotu Pertamina Parepare, nameka lo maccara meraja kotu pas masigi, engka kotu masigi Magincu, cini to bangun sebelum jembatan kotu tama Parepare, kotu sebelah kanan, sebelah kanan. Rokko ro melo, na iyaro salara e bolongngi, dua salara e bolong, takkatu pada-pada salipina. Tapi iya de gaga dompe na bawa. Natama Pertamina, pura menulis, hari napo paressa kantongku, ternyata de gaga. Saya ingat itu pesan guru. Dan ternyata mabbarakka tong itu, Pak. Apa itu sininna anu taddenna ko lino, nalai jing itu natilong ko tasi kaminang baru. Engka wali ko tu makkasiwi matteru, namanya Rijalul Ma. Engka maneng tu narampe to panrita. Jadi kami tu ko tu 140 wali tu ko wae ngono. Itu yang selalu sholat di air. Iyanaro. Makkeda gurutta engka tu paddoangenna bacai. Issumi walau dokkongi perikanto. Jaji tongengi. Tapi de tongeng pagaga ni. Iparikanto mi dibaca, "Ya Kudus, ya Kudus, a'tinil fulus, faman adani fahuwa manfus, bi barakatil Habib Abdullah Ali Jurus." Ugetteng itu di 50 sebbu talleppi dua itu. Uang 50.000. Padahal issumi walakko, namu iyaro pegawai na Pertamina lalato matana mita, tapi mataru mana ada. Kenapa? Karena saya yakin kalau ternyata betul. Jadi kami matu tu Pak baca memang, makanya itu guru kayak tu wali bawa. Iya, engka sejarahna tu gurutta Pesengka Pati. Gurutta Syekh Muhammad Nur itu. Jadi gurutta Muhammad Nur pernah pakai itu. Jadi gurutta memang. Itu barakka'na te Pesengka Pak, to panrita luar biasa. Ati nata marisali balo magguru. Tapi ki okko sadia millau barakka guru. Taman itu nata. Turun temurun itu demi napassu. Istilahnya de napaggurung makkui, nasaba maega tau tarima de natau. Iyo ko takkattai, apa iya tu bunge, Pak? Bujunge, tania bujunge sappa passero, passero sappa bujunge. Tapahang? Tania ustaz e lo taleng paddissengenna, idi lo bolana ustaz e lo barakka ni tau. Degaga sejarahna iya tu bunge, bujunge sappa Pak timpa. Timba degaga. Timba lo sappa bu. Paham ya? Jadi barakka ni talo, talo di gurutta. Iyo, iya ustaz ma, tania ulama. Ustaz mo, khutaba mo, ya ku ulama itu ada syaratnya. Tau panrita itu, ko kita mate magguru nabiasa tau panrita. Jadi, iya ko engka na tau mate gurunna tau panrita deh. Termasuk gurutta Profesor Doktor Nasruddin Umar itu, dia sudah belajar kepada orang meninggal. Termasuk Habib Kuang Makkah itu, mursyid tarekat Khalwati Yusufi Al-Makassari, itu sudah belajar sama orang mati. Jadi itu tau panrita, napatterus dia. Iya ko ustaz mo pai, na tuli marepa mo pertama ko warung kopi ya. Itu susah, makanya ya tu ampai tau panrita matika lada, namu anre na jaga itu. Pak, iya natama warung ini, de nanre ko de na pernah waja. Yopi madani sili pisi atau makkutana pada siaga. Itu sisa lah. De minum yang gaga itu tanya itu mana 10. Itu barakka'na gurutta. Seko doro pata te 10. Memagi-magi napa barakka Puang Allah Ta'ala. Jadi sebenarnya upasang yang kedua keimanan dan ketakwaan untuk menjadi insan yang lebih baik. Ya ku iman pangasana la ilaha illallah. Iya dibaca matteru. Masa iya teppa la ilaha illallah. Iya ko takwa pa aku sewa. Pesangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka gaga mita laui, engka gaga mita jama, serahkan ko Puang Allah Ta'ala. Aja neni rekeng. Makkeda iya ko mammeraja te siko panunna, siko panunna, siko panunna, wai siko, ongkoso. Aja tarekeng iyaro. Apa ko mattarekeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, macam ko ape maddeke rekeng. Apa itu ko Puang Allah Ta'ala rekeng tuli lebbi. Iya niku idi rekeng tuli kurang. Ya, itu sisalana. Jadi, alengi Puang ina alena rekeng. Iya pai ko to massumbakka, makkeda lenga ciki wale ko 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Namaka kanja, Pak. Ciki lenga lenga 10, makanya. Kai pancing mi je niala, de nulle mala dalle ko de dipancing, de seni tato tangki to. Palura minyak 50 sabbu litere bensin nalura, tapi campur bensin. Oto? Apa de gaga salah, pulo ko tangki, pulo ko tangki na oto? Padahal engka bensin nalura 50 sabbu kilo litere. Tapi leppa malisa ko Pertamina, apa campur bensin? Padahal bensin nalura make kan? Make. De gaga sabbo na lokoro. Ina musi aga dana dalle tak lo mappus ko de tak kibuara di lala de nano. De nano. Iya ko tanta sumbangi ko 1000 rupiah, karena salah-salah, oh, mappettu-pettu. Pura sitarala, dan tak desi. Iyo ko maraja-raja 100 sabbu, iya tu ampai Gus Dur narupa gambaranna dia. Di 100 e sabbu napasa gambaranna Soekarno, majjasa masongko. Iya tu di 1000 e Pattimura mabbangku de na baju-baju. Bettuanna iya ko di 1000, bawa lo darae. Pak mabbangku de na baju-baju, itu patang sigi. Iya ko di 100 masongko majjasa, itu patang sigi. Apa lagi? Makku itu. Apa ini jadi paham? Itu ampai, Pak, itu sedekah penting. Apalagi kalau sedekah subuh, yang subuh kayak 40 subuh bersedekah kemudian berdoa. Itu luar biasa. Apalagi tadi itu sedekah Jumat, barakah Jumat, itu barakah subuh itu luar biasa. Ya bukan naik 40 tahun tapanre, tasuri meloro. Tembus itu, karena pasti ada waliullah di situ. Itu janji Nabi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.